Jaji narekko engka deceng pura ipegau, maccahaya iyaro decengnge ilalenna watakkale. Itu adalah salah satu pemantik untuk terangnya Nur Muhammad di dalam diri manusia. Makanya itu to panritae, Pak, anre gurutta to panritae, nappi muga itangawi nyameng pesedding. Itu adalah aura-aura kebaikan yang selalu bersambung hatinya dengan Allah. Engka tau itangnga-tangnga, pede itangnga, pede ikere-kere, semata sisa lo kandang tu. Nala di mabolo maja tappa. Warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi akramana bil iman wa a'azzana bil islam wa rafa'na bil ihsan. Nahmaduhu hamdan katsira wa natawakkalu alaih, innahu yuhibbul mutawakkilin. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin nabiyil karim wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Amma ba'd. Fa ya ayyuhal muslimunal kiram, ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Hadirin sidang jamaah peringatan Maulid Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah wa syukurillah. Pertama-tama yang kami hormati alena anjoreng malebbikeng Bapak Petta Camat Kecamatan Pitu Riawa. Yang kami hormati alena gurutta Bapak Kepala Kantor Urusan Agama Kecamatan Pitu Riawa. Yang kami hormati Bapak Anggota DPR terpilih yang sempat hadir, yang kami hormati Bapak Kepala Desa Ulu Cenrana, yang kami hormati Ibu Ketua Tim Penggerak PKK Kecamatan Pitu Riawa beserta rombongan, yang kami hormati seluruh tokoh agama, tokoh masyarakat, tokoh pendidik, ibu-ibu majelis taklim yang insya Allah namagi-magi hadir dan kumpul kita di tempat ini, mancaji laleng saba' nassabari natositonra lima matti pertama ri laleng surga pammasena Puang Allah Ta'ala. Silessureng malebbiki, nennia tomatoa malebbiki yang diamasei Puang Allah Ta'ala. Ada ayat yang sangat masyhur ketika ada peringatan Maulid Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Turung pekkogi denrero nabaca alena qori terbaik. Beliau itu qori terbaik, tennia namanya qori pelatih. Bayaro kita ko pesertana Sidrap, mega-ega kita alena pelatihna. Alena Ustaz tadi ro, jadi alena Ustaz Pak Kiai Damar Haruna. Nabacangengngi denrero, "Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah." Pertanyaannya, fi Rasulillahi uswatun hasanah, di dalam diri Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ada contoh tauladan yang baik. Sikira-kira tegaro yasengnge contoh tauladan yang baik? Yasengnge contoh, Pak, De'tu iya manenna bicarai wedding iyala contoh. Tapi yasengnge contoh, yalai pole akki pangkaukengnge. Makanya Rasulullah, cara dakwah Rasulullah, alena yolo pegau'i decengnge. Naitai lise bolana, makkutanani lise bolana, makkeda, "Aga tajama?" Nappai napodang makkeda, "Iya yasengnge deceng melo pegau." Makanya kita dulu yang berbuat dilihat oleh orang, iyanaro naccueri tauwe, itulah uswatun hasanah. Makanya terkadang saya heran, biasa iyaro wita, narekko to pura macceramah, tidak sedikit ibu-ibu itu yang datang bawa air, air minum. We Aqua, pada maneng we Aqua, mega mita senna. Engka maneng mita senna pattujunna, kai masappa matu punnani. Magiro, makkeda, "Tabe Ustaz, weddigga naseng tajampingekka tau, takebbureka pabbura. Untuk aga? Engka naseng iyaro anakku makuttu ladde massempajang. Kammana naseng weddingngi mabbarakka." Atikku ilaleng, pekkoga je melo matinulu massempajang anatta, narekko idi makuttu massempajang. Karena anak-anak itu terkadang gagal mendengarkan kata orang tuanya, tapi tidak pernah gagal meniru orang tuanya. Ulangi pemeng, iyatu nanae biasa de nengkalinga ko ipodangi. Tapi de nengka tu nasala narekko meloki naccueri tomatoatta. Makanya alekku nawala contoh. Engka anakku iyaro biccu ero malolo. Paya tongengi malolo kani tete, kada tu anak. Kaman taseng mo bakal lolo kada. Malolo iyaro. Nappi umuru TK. Setiap saya duduk, biasa tudang-tudang ka koro kaderero, tappa engka toi lokka mitte puna tole, puntung rokok dia ambil, tappa mello to coro. Nasaba minta koretta. Makkeda kamu, ina cocok ini tanda nai mattole iwa. Nappi matattau macca toni lo mattole. Dan kita tidak bisa menyalahkan anak-anak. Magi nasaba anak-anak itu meniru orang tuanya. Makanya tidak salah ketika Rasulullah mengatakan, "Al-ummu itu madrasatul ula." Nah, iyatu indo'e, iyanatu sikola pammulanna anak-anaknya. Jaji, narekko biasaki mita engka anak-anak maccarita, de' itanai, maka nanna maccapila naseng to boni. Sikira-kira de' namabela indo'na, pasti mannennangeng indo'na. Narekko engka anak-anak nappi umur SD, liwa gayana, tuli mabbedda, maggiccu, massedo, malluwa-luwa ni tarupanna. Mabalala pa de' napatitto indo' de'. Kenapa? Karena anak itu tidak pernah gagal meniru orang tuanya. Makanya ko niro monro konsepna, yasengnge uswatun hasanah, suri tauladan yang baik. Di mana letak rahasianya untuk dijadikan sebagai suri tauladan yang baik? Ternyata di dalam ilmu tasawuf itu dipelajari. Yang mulia lo ibu, makkeda setiap kebaikan-kebaikan yang kita lakukan ada nur yang memancar. Jadi narekko engka deceng pura ipegau, maccahaya iyaro decengnge ilalenna watakkale. Itu adalah salah satu pemantik untuk terangnya Nur Muhammad di dalam diri manusia. Kaiyaro engka manenna bokotta. Ada modal yang dikasih oleh Allah Nur Muhammad di dalam diri manusia. Nur itu nantinya engka iyaro nur ero weddingngi macakka, materrang. Engka to wedding madodong-dodongngi. Apa yang menjadi penyebab pemantik bisa supaya nur itu terang kembali? Kebaikan-kebaikan ketaatan-ketaatan yang kita lakukan. Makanya, makkedai Nabitta, "Al-imanu yazidu bit ta'ah wa yanqusu bil maksiyah." Cahaya keimanan itu bertambah dengan ketaatan, berkurang dengan dosa. Jadi, narekko puraki pegau deceng, tattamba iyaro cahayae. Teppe'e deceng toi. Tapi narekko puraki pegau dosa, nonnosi iyaro teppe'e. Iyanaro riaseng yazidu bit ta'ah wa yanqusu bil maksiyah. Makanya taddampengeng maraja. Jaji, de'tu na isappa makkeda iye tauwe ternyata mega deceng nalolongeng. Tapi cukup dilihat dari aura mukanya masing-masing. Makanya iyatu to panritae, Pak, anre gurutta to panritae, nappi muga itangngawi nyameng masedding. Itu adalah aura-aura kebaikan yang selalu bersambung hatinya dengan Allah. Biasa to engka tau majjama ki sideppe, nappi manyameng. Engka tau itangnga-tangnga, pede itangnga, pede ikere-kere, samata sisa lo kadetto. Nalani mabolo maja tappana mappakere-kere. Magi, de'gaga deceng-decenna. Makanya engka tu pasenna tomatoatta riolo, makkeda, "Hei anak, aja lalo musalaiwi tasseddi onrong narekko de'gaga passengereng pura mutaro." Narekko de' nakkure jawi-jawi passengereng, aja musalai. Narekko ceddi dua mi passengereng, sikira-kira nairinni anging naluttu, jasano musalai tu kampong. Pekkogi pale, attaroki passengereng nappa narekko meloki salai tasseddi kampong. Silessureng malebbiku, nennia tomatoa malebbiku yang kebe riamasei Puang Allah Ta'ala. Makanya ini adalah rahasia. Makanya ternyata setiap sedekah yang kita keluarkan, setiap sholat yang kita dirikan, narekko engka deceng, namo tu cawa-cawa taro padatta rupa tau, itu menimbulkan nur di dalam diri. Pede matanre deceng ipegau, pede macakka iyaro cahayae. Jaji isseng tu tanrai, makkeda, "Oh, iye tomatoakki, iye, oh, passalawai. Oh, iye ahli istighfar sikkiri iye. Oh, iye pattahajju iye. Oh, iye ternyata majelis taklim iye." Makkeda magani isseng tanrai, wajunna seragam. Jaji matanra. Silessureng malebbiku, nennia tomatoa malebbiku yang riamasei Puang Allah Ta'ala, ternyata setiap kebaikan itu memiliki cahayanya dan warnanya masing-masing. Jadi aja tapandang enteng deceng beccue. Wajar saja ketika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam meriwayatkan sebuah hadis, tapodakki seddi hadis ro Nabitta, engka riwayat ampe. Makkeda, namutoni tu batu bagi mupalesse pole ri tengngana watattanae, weddingngi mancaji saba mattamaki ilaleng suruga. Karena ada cahaya yang dia bawa. Makkeda, rekko to panritata ko Sengkang, alena gurutta Kiai Haji Munawas Bintang, aja mucapai deceng cedde. Nasaba wedding jaji passidekka siseppu rupiah, mancaji lalengngi pammase na to mattama ri laleng suruga pammasena Puang Allah Ta'ala. Aja to mucapai dosa beccue, balle silappa ammana matu mancaji sabai namaruntung amalatta 40 taung. Makanya, de' nawedding ipandang enteng iyaro. Makanya, di sinilah sebenarnya intinya yang namanya uswatun hasanah, idi yolo pegau'i nainappa yassuroang yasengnge deceng. Silessureng malebbiku, nennia tomatoa malebbiku yang riamasei Puang Allah Ta'ala. Selanjutnya, yang mana mau kita contoh? Ternyata tidak semua yang ada di dalam diri Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang wedding yaccueri. Ada yang jaiz, yang boleh bagi Rasulullah, tapi haram bagi idi umatna. Engka napegau Nabitta, haram ipegau idi. Aga iyaro? Nabitta mabbene wekka asera, bahkan engka riwayat 11 bene. Ibu-ibu, kira-kira kalau mabbene lakkaitta wekka 11, lomoki? Makanya haram. Akko bawang di rumah. Tapi pahami, tongengngi Nabitta mabbene itu sampai 11, tapi dalam riwayat itu dua bawang anak dara, dua bawang memmana. Jadi dua, hanya dua dari istri Rasulullah yang melahirkan anak. Alena Pangulutta Khadijah di umur 40 tahun, dia mampu melahirkan sampai enam anak. Jaji, iyaro Nabitta ro dua bawang benena engka ana'na, iyaro sesa'e kadaluarsa manenni. Makko minyak gosok. Kemudian resepnya Rasulullah ketika ingin beristri, mate mani Pangulutta Khadijah nappa mabbene pemeng. Makanya, Pak, ko rencanata ko mabbene pemeng, tajengi jolo mate. Mate ni. Jadi, mohon maaf, engka wedding ko Nabitta, kenapa? Karena itu adalah perintah wahyu. Wahyu dari Allah. Wedding ko alena, haram ko idi. Engka to wajib ko Nabitta, sunnah ko idi. Ko umma'na. Aga ero? Salat tahajud. Bahkan menurut riwayat, ternyata di awal turunnya perintah salat tahajud itu pernah diwajibkan selama 1 tahun. Pole monri mani matu nappa engka perintah, disunnahkan itu sempajang tahajud, tapi tetap wajib bagi Nabi. Ada riwayat bahwa Rasulullah itu pernah salat tahajud jam 10 pagi. Engka mona tau massempajang tahajud tette 10 ele. Kenapa? Karena sesuatu yang wajib itu narekko ketinggalan wajib diganti. Engka nengka ro Nabitta lesu pole perang Tabuk namanya. Sekembali dari perang Tabuk, cakkaruddu ladde'i, loi matinro, makkeda Bilal, "Atinroni. Iyappa maddoja taddoki matu ko subuh." Matinro Nabitta, magi ro Bilal nala tosi doko-doko pakaianna, nalewuri matinro toi. Gangkanna nawella esso lekke'na Nabitta, terkena terik sinar matahari, paseddingngi Nabitta. Nateddu maneng sahabae makkeda, "Oto'ni massempajang subuh." Sikira-kira narekko itangengngi jang tette 8. Inilah yang dijadikan dalil makkeda tega-tega timunro pasedding, iya toro yassempajang. Aja to makkeda lalo tu wettu subuh. Cuma de'mi nawedding yakkattai, makkeda wedding mopa matinro. Wangka to takkattai, naponi alarmna, ternyata alarm yang di-setel itu hanya untuk bangun menyetel alarm yang kedua. Moni alarm paseddingngi. Jam tidurna moni, paseddingngi untuk aga, moto bangun nappa matinro sipeng. Makanya mohon maaf, Rasulullah itu pernah sholat itu bahkan sampai jam 8 nappa massempajang subuh. Inilah yang dijadikan dalil, makanya paseddingngi ko ele, tette 6, tette 7 sempajang subuh ditaruh terlambat. Magi yang namanya wajib tidak boleh ditinggalkan. Pendapat yang kuat, puraki massempajang 5 taung, de'na to massempajang, 5 tahun meninggalkan sholat. Pendapat yang kuat itu, selleng sempajang. Uppa-uppa nalingerang, misalnya massempajang loroki yewe, ya selleng si matu, sempajang loroki untuk passelleng labo. Selama 5 tahun. Tapi yang paling lemah, makkeda tobakenni. Tobakenni bawang, nappa ipegau iyaro sempajang iyaro. Itu yang paling lemah. Di mana ambil dalil? Makkedai haddese'na Nabitta, namoni penno langi'e sibawa tanae, dosana iya manenna ana eppona Adam, majeppunna narekko engkai toba yaddampengi ko Puang Allah Ta'ala. Itu yang dijadikan sebagai dalil. Ternyata sekitar 186 iyaro yang disebutkan kata-kata maksiat, kata-kata dosa di dalam Al-Quran. Kemudian kata-kata ampunan di dalam Al-Quran itu sampai 371 kali. Aga bettuangenna? Addampenna Puang Allah Ta'ala malebbi maluangngi naiya caina gellinna Puang Allah Ta'ala. Silessureng malebbiki, nennia tomatoa malebbiki engkae riamasei Puang Allah Ta'ala. Kemudian iya engka melo palettukekki tomatoa iya maneng. Iyaro Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam tidak pernah dianggap meninggal. De nengka yakkeda mati. Meskipun dalam sejarah bahwa Rasulullah telah meninggal. Mati, ada hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ini hadis sahih. Aga naseng Nabitta, "Ma min ahadin yusalli alayya illa araddallahi ruhi ila jasadi." Degaga tau sala sewwammu tu massalawa lao ri aleku, sangadinna ipaleui nyawaku lao ri tubukku untuk baliwi salawatna tau massalawa. Makanya orang yang bersalawat kepada Rasulullah dianggap berkomunikasi dengan Rasulullah. Itulah sebabnya, narekko ibaca iyatu barasanjie, tettongngi pabbarasanjie. Ibacani iyaro elong-elonna ro barasanjiero, tettongngi tu. Kenapa berdiri? Karena dianggap Rasulullah hadir di tempat itu. Engkaga dallelena makkeda weddingngi hadere Nabitta, sementara Nabitta mateni? Yang pertama, makkeda Nabitta, "Ipaleui nyawaku ko tubukku." Aga bettuangenna? De nengka nappettu to massalawae, berarti iyaro nyawana Nabitta engka tuttui ko tubunna. Yang kedua, seluruh makhluk di muka bumi ini, dena napancaji Puang Allah Ta'ala sangadinna assalenna Muhammad, Nur Muhammad. Makanya, degaga ita sewwa-sewwa sangadinna engka Nur Muhammad di lalenna, termasuk manusia. Makanya dikatakan rahmatan lil alamin, pammasena sininna alam. Magaro benne degaga Nabitta, kira-kira jahiliyah manenni. Wedding jaji mancaji Quraisy manenni. Manyameng berhala, tapi pammase loppo iyaro uttana Nabitta. Silessureng malebbiki, nennia tomatoa malebbiki engkae riamasei Puang Allah Ta'ala. Yang terakhir, melo upalettukeng lao ri limana. Maulid itu yasengnge ammulukeng, meloki mittei sifa'na Nabitta. Pekkogi carana mittei sifa'na Nabitta, dibaca sejarahnya, didengarkan riwayatnya, nappa yala contona. Persoalannya kemudian terkadang kita ko mammuliki, pa iyaro maulid e, Pak, dua tu gaukenna. Engka gaukeng ade, engka gaukeng agama. Yewe telloe ade'ni, yewe urae ade'ni. Bahkan luar biasanya kita ini, batang otti, nappa buana dui 5.000, dui 10.000. Tegangare mana bibi. Ko engka bibi nappa lo tokka pacce mette boli. Padahal ini adalah adat. Adat itu. Nekia terkadang idi ro ipakarajai ade'e, nappa ipake monri agamana. Mohon maaf, mega tau napadiolo ade'e, bahkan engka uruntu ro mammulu, eloki massempajang loro, di saf pertama dan kedua itu tania tau, tapi bosara mamessang. Makkeda kappeng, bosara lecce yolo. Nasa supaya deni siladde-ladde matu. Napadiolo ade'na sempajang lorona napatturungi. Hati-hati. Jadi akhirnya makmum yolo. Jadi ini yang perlu kita rubah. Makkeda de'ga nawedding ipegau, wedding mua, al-adatu muhakkamatu ma lam takhtalif syariah. Na iya riasengnge ada de' namarigaga ipegau, narekko de'to nasisala sibawa agama. Tellu tu biasa makala yonroi mappaddua, Pak. Ibu-ibu, tellu tu biasa yonroi mappaddua. Narekko engka anak lolo, narekko engka tau mate, sibawa narekko engka tau mappabotting. Engka anak lolo, biasa lari sanrona, pada beli ganti kopi sebelum naseng minum wae susu. Magi, iyaro naseng ko nalepu'i kopi anak loloe. Pappura lasa anak-anak, de'na nakennai lasa anak-anak. Makkedaka, sedangkan to lompo minum kopi, de' nulle matinro matanna. Apalagi ko nana beccu. Engka si to mate, aga si napau, napau. Makkeda ko mucemme iyatu to matewe mabbollong lai lalengko, aja lalo mabbollong lai saliweng. Abbollong lai saliwengko. Jaji sikalili paccemme makkoe modelena mabbollong lai saliweng. Ndak boleh ke dalam. Magi, makkedai kammana naseng melo i malala malakul maut tu onrongnge, mala maddampereng ammani tu bolae. Makkedaka, iya tosi ko mabbollong lai saliweng, Pak, samanna bali bolana, elo doangeng mate. Jadi pada-pada moi. Apalagi Pak, ada mappakkoi, Pak, mammuluk ki ada. Ini bukan tujuan, tapi ini adalah bentuk apresiasi. Bonus ini. Makanya ko pale tawata syukur ki ko degaga sabbaraki apresiasi. Yang biasa bonus tadi yang tujuannya. Tujuan kita adalah, makkedai Pangulutta Umar bin Khattab, "Man ajama fi maulidin Nabi sallallahu alaihi wasallam, faqad ahyal Islam." Nigi-nigi tau maccue maddeppungeng mammulu, faqad ahyal Islam, pada nona ko napatuoi sellengnge. Makkeda tosi Pangulutta Abu Bakar, "Man anfaqa dirhaman fi maulidin Nabi sallallahu alaihi wasallam." Nigi-nigi tau massidekka mauni 1000 rupiah, namo seddi mana dirham. Fi maulidin Nabi, ri ammulukenna Nabitta. Kana rafiqi fil jannah, sibawa matu iya muttama ilaleng suruga pammasena Puang Allah Ta'ala. Aro pasenna Pangulutta Abu Bakar. Tapi pahami ade. Engka agama parellu ipajjolo. Bahkan memang toje samanna ini toro nakkatte tello. Engka ro pura untu ko Sulawesi Tenggara. Mabbage male tauwe, engka seddi to matoa namo lekke'na de' to nulle palleppui. Mello to naseng, ya to nasenna. Sisenna yalangngi ro male, yalangngi ro pakete ro, nawiccangi lokka monrinna tange'e. Nappa lesusi mellau. Makkedai panitia, de'na gaga. Terpaksa lesu lokka mala malena, metoni gaga iyaro malena nataro, katona mala. Nah, iyana naseng tomatoatta riolo, de' gaga wassele'na aceng-cengengnge, akakellangengnge, sangadinna sapu ripale. Jaji, narekko engka matu tau tuli penre'i jarinna ko yolona panitiae, silessurenna iyaro lato-lato. Silessureng malebbiki, nennia wala-wala malebbiki yang kewe yang diamasei Puang Allah Ta'ala. Jadi, ini hanya adat. Ini hanya bentuk syiar, syiar agama. Makanya, tapakarajai agamae. De'na marigaga ipassamang, al-adatu muhakkamatu ma lam takhtalif syariah, na iya ade'e de'na marigaga ipegau narekko de'to nasisala sibawa agamae. Silessureng malebbiki, nennia tomatoa malebbiki yang diamasei Puang Allah Ta'ala, iyolo tekkututunna iye bicarae, ero kapalengkukekki salawat pada Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Rasulullah mengajarkan kita, barang siapa yang membaca salawat setelah sholat subuh, maka sesungguhnya dia akan dibebaskan dari kefakiran, dibebaskan dari kemiskinan, dan selalu